Sirisi tini chimino ti prasarok hokbai no thangai phele jamani hokni no hukumo hokni no mokumo hokbai no ti prasarok ni joto laiboma karangja tongbai leya chabai leya phalna sinang leya baglaye chawi si chabai leya joto chamung nang moro mol thango mol phayo jora se hamya phairak ongo o jora hamyawo no partibar hamyawo tabo ke huk rogo bothai brai rok thaima bo haino bangthaliya mai bisini chalailiya makitung thakitung rok bo haino agine hai asuk thabo thaibailiya chawi nangoi tongma bai chimiya soi simungni o jora hamyani molo taibonini nang sokmani manani himke Kisah masa makitung thakitung rok phalai rang puisa ajinani lama rom yakhe tainini mungsa lama karoi Tangnani lamao Tripura sarangni bagai bahaina tabo coba kotor ma au tangnane nangle tangnai bisi jinis lepane kebang bisi romoi Rajakar Oglini Lake Chumani Bijay Kumar Chumani Edi Nogor Nondan Nogor tai Oboy Nogor ogo homnino makitung thakitung rok notubuwe phalai tongphaibe mani hastini juda thaini Tripura sabo songni takhok te bukhok song Belai kino kha khamjaknai kok ongkha asuk bisi kwbang maromoi Rajakar Oglini hathi rogo lahar rogo makitung thakitung phalai tonglaimani borok ni tamo beal tong ata khokbo khok songno ke khorok saphana de thangi sangi naina tongna wati hinyawai nobar hinyawai satungno khoroko tonoi buni phalno puskang lahar rogo klap puskang rogo haikeno phalai tongbai jao ota khokbo khok song bisi jinis lepano kebang salromoi lahar ganaro khairok ma singjakhe hake phalai tongma nokphano haphangni pasing tei phalnani kaisa thaiphano swnamai rejagyakho Podupasa sengke mutung phalong ka ba wati pante ngai sengkul nok kore khok kore wati bising kun don khaimia
dukandari khaimiya watiyo ba sung byabsak ba khani khu kosto nang tongo abon bisingo sung khainam sung ka hai sung sanam sung ka hai sini ora badara sung tibra sarap kaisibono dukan par maya kaisa kusu abini borok kaisa kusu mano bong borok simi ngasi borok ngasi kun kun maya mane dukandari watiyo satung khaima tong Aboni bagai no kok kesana nago habang sabani bagai henai wati paike nobar paike makitung takitung rok sibai sogoi bo tangjak bayo atakok bukuk rok lahar gana sederai makitung takitung palma bai waisa waisukhe lahar pati mongrogo kalai sak bahino derawi thangbayo o tako bokok songni busuk kapal hamyanai phal thai krai ajo thai krai ajo gai makitung thaikitung phalmana suda yangkhe bazar ni tax eba hatini rangkhang bahaino mari laibayo holokuro gai narka phang thang de 3 taka tax marwa gai juri lecho phang thang de ga 1015 taka 20 taka marwa gai singora thalik phang thang 5 taka batang 5 taka marwa gai sing tok masa phang thang ga 5 taka tax marwa esra bas komdin karinya tengte 5 taka esra phung sarik 5 taka phung 10 taka phung 5 taka sarik 5 taka marwa yang makitung thaikitung phaltani obahaino painai rok bai bahai ke phem rokui borok ni makitung thaikitung rok talangai thangjak apobo mangphile ka sai phayo homni no chine mangphiligo সাতটা তুমি ছোট একটা পিছনে নিয়ে পড়ে আরে তোমার লোকের নিচে মধ্যে পড়ে একটার জন্য ভালো কিছু না 6টা 10 টাকা পালমানি tabung busuk lang haro 7টা দিলাম খা bithi brai krai sar krai hokni makitung thaikitung rokba thokma bo bara monma bo bara te paijakma bo bonisle bara no raja khara tongnai joto te prasarak no seglaye pailai bayo hokni amane khane rok no arotai tamo keme mung tongna nang khorok saklom khaye borokno phalthai kaisa buda snamai rimaya hapang hanjaknai rok kabang mano tabo sumung lokorokni yang tai babaisa phaseni mangphili chana nangna wana laya tongthai ni baki wana laya anglaye satung kotor ni mukteri laijak obahai mangphili rokna nokheno chini kha khamo haste tongwei bo haste kari hai ha tongwei bo
ha kari hai hani pasarok no nogoi khairiok mani khani mukti mokolti yor mani